O ilomo le atua le inga mal whaamuru mal whanetanga le tai au. A whonga hoi le atua e le tapo i atu mal wala watu le tai au. O te manatu o umono whapoi pa ia le maftanga. Sunga i whaafenga inga mo tu whaltua. Tai nale o tai o maftanga talo tai tas. Mai le ka le sia, mai se foi o maftanga talo na malo. Ya mai se foi maftanga talo o lo tu fata sia le fa moe moe. O lo na luale nei o seminar fa pe nei. Sa a mata nei fa moe moe il tau sangan te nei. Ina ua mai ele ngango le tua ya tea. So sani mai le nganga pa ia au na wa o le lei tangata i nei mea o te talo. Moni a o le ala wau tātou masani ai te talo. Ai pe ia o nisteimi e whai ai le mea wailoa le tangata ia. Ai il tuspa ia e tumul tuspa ia i whaamaramanga o le atua o le mta upu nei tau te talo. Me voi le ana ua Penao na MOSE whelo inga ma le taitai o le autitalo le leito vine. Ona whai ei leo se fuafuanga o le a mātou whelo a i awa i vai aso taitasi. E a wao ia i lato uma o loo ia i tonu le ministry. A le kālesia i le mata upu tautitalo. O le whatinonga la na le seminar na e ma se manatu i tau sanga nei o le atau mawhai e tala i tua i na ia mawhai o na maua le awanoa o lo i ei sau krup o le nei foi tō vine e tōru sifuru mo le tupu sau krup al wha moe la o le teimi e tau ana encourage uma sau krup i e tofu le sau krup ma se maftanga te talo po se lato au te talo. Ina ia matua tina e tangata uma nei mea o te talo. Ona o lea la e whalongolongo i nei aso e tonu. Le taua tele ma le loto ma le na lea ma le na namu o nei mea o te talo. I whaafufonga anga lea tua. O lea la foi lea o lo whaapea lava o lo whaapea o langa o tangata o no le le to anga i te talo. Ai o te tonu o e masalo o oe o se fuari ali o se tangata masalo te talo sa whai mo oe. Te pi whai la I am a result of a prayer of my mother. Wala nei la utu atu ma laung atu ma whapenana o atu. O le tali lea atua le tatalo o lo tina. My mother is an intercessor. She is a prayer intercessor for all the family, for all of us. She will wake up 5 o'clock in the morning. E ala le lima le vaveao, fa fangu mātou, fai le lotu, fai le tataro. Talu anu lai titi mai, lana le routine lona o langa. Every 5 o'clock in the morning, she will wake up, fangu uma mātou, whai le pese, aru lo martau. A ele ala o le matua le leia o le unga lo matua. Ina ana o mai ei fo ia o nei mea o tatau. Now she's going up to be 99 years old, i le masina fou, ato aero leiva su ma leiva tausanga. O lo ola pea i le anga le leima le lofo le atua. But she still keep praying. She still praying. In the morning when she wake up, she start praying. So me foi le nei ava noa o tatu fatasi ai. So so ni mai le nganga o le atua le awa o e le tau o le nei mea. Awa e le ma fai na suia e seis. E le ma fai foi o na yeise mea na te suia le nei mea o tatalo. I lo soifuanga mo lo wora. Pere ngate lea.
nisi o tō o teimi mō nei leo o tō mō le mau le whare talo nei. O le whale nei na manao le atua e mō whau e le worship center. Sa manao nei tō ina e whau se whale o te NOFOAIGA o nana rent ma ua le amatanga o le kalesia. Sa manao nofo e le whale rent I mō moa. Ina o tupu maola le kalesia o whaile tonu o tō ina o tau na whau se whale nofo e le whaiwhiau. E le nofo rent o le whaiwhiau. A le o whamanuia e le atua le kalesia. O no mai ele mo le plan o le fale fonga frelua e fapo tu moe. O fisa o le whaiwhiau le lua mo meo me pakaita vale. E ina ua rape nao na au mai. Sa whao soina lo tangata e ala I le tino nei. A o tu tonu le anganga, fa mai le anganga ia te aua nei whauina le whale le nao. E le o le whale le nao te manao e whau. Ia o le wha pena le o le tala noa I tō ina. Wha mari e atu. Wha tailo u tō wang le lei. A le o le whale le manao le atu e whau. Ia ma ta tia I loa. Wha wau mai pele ka le sia se o na mai le atu le tamalongo ia Dave Broughton. I le tasi iwa se lau iwa sumre iwa. A fe iwa le tau sanga le ana sawai. A fe talai le atu le tamalo le a. Alui Australia tipi mai le whaletatalo lai peia o lau whaletatalo lai o malafo mai Samoa. E whau le kalesia nei. A fe iwa se lau iwa na alua tamalo lafo mai. Ai o musamba pa ai whau le whaletalo nei luafe. So this is 17 years since the start of this prayer house. O ame o mai ala watu ia o tōu I nei semina e tonu. O mea woma no proven mai nei tau sanga I tele. Ma sa I ringa I le fionga le atua I me tau titao. I le na se thiwi I le la watu ia te oe. O le watu ia te oe e le ngata o le upu le atua. A le wha maoni o le atua le mene o titao. O mea uma leo lo whea nei e kāresia. E whanau uma mai le whale nei. Au mai uma mana onga le kalesia, le whale taro nei, na o mai le kalesia, wala au I le atua. O na tali mai leo le atua. Mana tuai lea, o le amapenao, na MOSE ama noe whasoa tuai. We are not special, we are not specialized with prayer, but whatever we learn from God, we'll give it to you. I nei whapena foi o nanga le leile atua, mwhamanuia le atua ia te oe, e le ngata o lau tōrua o lau whanau, au le kalesia o lo e nganue ai. Whai e oe ma whamanuianga, o nei mo mia tangata, o tangata e tatalo whaatau anau. Mo mia tangata e tatalo e tū le wā. Mo le kalesia, mo le whanau, mo le nuu le atu nuu, e mese Samoa. Le lai le nei tai au, tātou whaatisia, le leima le alofo le atua, o le ruai seminale nei, o le o te tala I tua, ia alofa mai le atua. Whapenao na sosuani mai le nei wha moe, ai mo mori atu foi whaafitai, e o mawhai o na lava mai, mai se foi o tō uma malanga mai mo tene sa la whai, ia nisi o lo ngā rue, tā ngā ruenga al malo, nisi foi o nisi o tō vine o tātou whatasi. Ia whatalo whatu ia tō le swafo I Iesu. Ai o te whape atu nei tai au le swafo le tamale alo mole ngangpa ia. Ia leo o tatara tātou semina lela tātou amata. Amen. Ia awe se pache li ia le li. Su e lau tu spa ia. Me lawa se o vai te o se ser tu se watu e FAITAU mai. Mole so tuala ya la so mai mole FAITAU ina mai o mau le fionga le tua. O ina lava le tau pure nei ia
anga le leile atua. Luka lam tau pa sultas. Ia saule faitau mai fai upu e momua e o sumar tolu. Luka sultas fai upu momua e o sumar tolu faitau sauni. Faitau fatasi mai lava mautou. Faitau ia. Saritasi mea o ia. Uta talo. Wa uma. Na fai mai lea ia te ia o tasi o luna auso. Lea ie. Ye ea o mai ia te ina tau te talo. A pelo ia mi fōi o nā o i o niso. Petara ia tuni e ia te lato. E au tau te talo. Ia o tau pai atu. Loma tau te mai o inani. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo mano. Ia whaia lo fina alo i alani. E pēi na whaia i lani. E whaia mai a te mātou le aso a mātou me ai tau le aso. E whanahari a te mātou i a mātou on sawa. A ua hoi mātou te whamana na hati a la tūma o e ana i a mahai a te mātou. A ua hoi te ina i mātou i toto foma. A e a me a mai a mātou a te ana. O sai mai lava ina. Fa mai le tala le au so. A o mai mātou le tatalo. E peo na o foi o ane i lana ia au so. O lono winga, e tatau o na o tangata i le tatalo. O lono winga e tuai tau o tele o na o tangata i le nei matau po le tatalo. Pila o le nei se mina o le o inai oe. Uma loa le o nga mua whaafonga sool faitau ia. Petalaia te ko ia ia te lato. Mai so o tō e ana le o. E anu atu ia te ia i tū rua po. Mwhai atu ia te ia. Sori, se au mai ia reto e tō mafua. Ai tau atu. A wā o saura o ia te au lana malama. Ai le aina o lea laua watu ia. Tani mai o ia mai te tono o mahale. Ua whapea mai. Aua e te paso e sa mai a tea. Ua uma o na puli o whaitua. Ua mātou tā oto na apana. O te reno whai o na tūlai a watu mā oe. O te whai atu ia te oto. E ui lava ina le tūlai o ia. Mā watu ia te ia. Ona o ia o lana o. Ai tūlai. Mā watu mea uma na o ai o ia. Ona o lana whatau ana wane. O te whai atu fo ia ia te oto. Ia oto o e atu. Ona fo ina mai ia te oto. Ia oto sa i. Ona oto moa ai ea. Ia oto tui atu. Ona to ina mai ia te oto. Ua aise o le atu. E maua ia. O le sa i. E ua ia. O le tui. E to ina mai a te ia. O aise ka mai a te oto. E pati e luna ta itina. E a ole mai se aretu. E a ole mai seka. E a atu a te ia te mata ai leo seka. E a ole mai se moa. E a atu a te ia se aparawa. O le nei. O tou e ama. A whai wai loe o tou na atu mea le ei maa o tou whanau. E le si ea o na fua ina mai e o tou ta maa o le lani. E maa paria le o le atu ai a te ia. Me il faitau le Luka Sumalval. Sai mai lama se faitau le afionga le atua ina ia manino mamala mai. Le vaenga o le tuspaia o le anga ia toile o onga le taeao le nei. Luka Sumalvalu. Fai upumomua e o le iwa. Fai upumomua e o le valu. Luka Sumalvalu fai upumomua e o le valu. Faitau ia. O te talaia tupo o ia le whata oto ia te ia. Ina ia te talo so i te talo wala. Ai aua le whapai rai. Ua whapea atu. Tai le tasi a ai e whamasino. Ua le ema tau le atua.
Ele ama fo'i tangata. Sa lea ai fo'i le tasu fine o otu lantani. Wanu atu ya te ia, ua whape atu. Ia e whamusino atu le o iai o mea. O nā yaso e le mawhai ai o ia. Ai muni ane o whape ai fo ia i ona loto. I ui lawa ina o le matau i le atua. Ma ui e awa i tangata. Ai pe tai ono o whaso e sa mai a te alo fufini nei o otu lantani. O te whamusino i ana mea. Ina ne whati ngā mai a te alo i lona sauso. No whetalaia tuai leo rei. E o tō whaano mai e upu o le whamasino a mio e tō. E ui lawa ina tuai mai e tua e na ia whiwhiria. O lo a lama i a tō i a te ia i a ao mai pō. E whamasino e a o ia i a tō mea. O te whai atu i a te o tō. E pake o na whamasino e ia o a lato mea. Pe tai a sawe a te iyo tangata. E loma e a i maua e ia i whātua tua i lalala. O le maenga mōmua o le tātou semina lea o le atau mawhai. E a o au inai o e. O lou loa lea o le nei mea o le tatalo. E leo se loto le tangata e mafuai. E leo se awa onga whale e kālesia e whai ai. E leo se polkalame e whale lotu e alai o na whai nei meo tālsanga. Ia e manino le leima e mamalama le mafuaanga e alai o na tatalo tangata. E alai o na tatalo le kālesia. E le se mea le lotu e le se mea te e kālesia e le se mea se tangata. Ia e loa o le tatalo o le mana onga o le atua po le fina ngalo o le atua mo lana whanau i a tatalo atu i a teia. A whaila e te loa o le fina ngalo le o le atua i a te oe le atali ima le afafine o le atua. A whaila le fina ngalo le o le atua mo le e ka le sia le atua. A whaila le fina ngalo le o le atua mo tangata o le atua. E le aila stato alofanga. We have no excuse. Ele mo fai kako alo le mea lea. O le mea e finangalo i ai le atua, o le mea e tau na fai, o le mea e tatau na tātou wola mo fatino. E finangalo le atua i a tātou tatalo atu i a teia. O le mea voi lea, e le o se mea whalea o ngalo walu se mafutanga tatalo. O se mea e tatau na e look forward i ai, o se mea e tatau na e fia i alu e fai, ai sa ana o le finangalo le atua le mea na. E te leto e tau au ngata ai, e le tau to toso ai o vae, amene. Ai vavave o vae pe o le aila. Ai sa ona wa e loa o le finangalo le atua. E ao ona tātou vala au atu i a teia. E ao ona tātou tatalo atu i a teia. O leisi mea e malamalama i mea i e o mai ai e su. E ei winga o le atua e te tauna e malamalama i ai. Ma fuanga tonu ala nana leina mana o le atua i a MOSE i au tau loa wala. O tasi lewa fitauri o le whengai ma le whanau o le atua. Te le whanau o le atua na te loa lona mana. Na te loa lona matautia. Ai la tau te le malamalama i ona ala. E aona e malamalama i ala o le atua, le whamai le atua, o wala e le o tau wala ia. O manatu foi e le o tau manatu ia. E pea na mamao le langi, le lano langi, e whapea o na vā mamao tau wala ma wala. E ala la o na mo mia na e malamalama i ala o le atua. A wā olo na e loa ala o le atua ma e hui atuai, whai ngofia na mo le tali. Amen. E mauti no foi e le whalea o ngalo tau ti ngā i mea ia te anu atuai. A wa palengi le leilo walu atu il tusa i le atua, tusa maala e lai manao ia i le atua. Ana e leilo ala o le atua ia mai maulo ti ngaina. Se vana ngā wa e loa ala o le atua e te lia i le atua mea e te whaia i a teia.
Mai le tua e fia tatalo, e ia awala e tau te tatalo mai ai. Ai fia foai, o le awala le tau te foai mai ai. A tau anapongi, o le tua inga anapongi leo te mana o tau te anapongi mai ai. A o tau tapuai, o le tua inga tapu inga leo te mana o tau tapuai mai ai. E le whapea mai lea kua pūle a o kou kumea kou kia mai e whai mai a. Kasi ngai whawhika uri ke lea, whai mai ka ngā kasi pūle a oe, au e kakalo pūle a oe, whainga wau ka pua inga, pūle a oe, whainga lau kaulanga. Whai kakau ka whakawa e ke le pūle e. Whai e ke le pūle, lea ma se me ke pūle a. Kako ke whaia uma menge e kusa man whaasingonga lea kua. Ile awala wa mai ele akua kau ke whaia kwai. Amen? Awa ale kau ke le whaia roi kusa mala le akua. Koe awhe karia ele akua. Nan menga le karia kaulanga a Peru ele kauria kaulanga. Ele karia ele akua kaulanga kaino. Anga fo e kaulanga kaino le whaia le alanga mga oile atua. Ai whaia a Peru le alanga mga oile atua. Pa whenga i lor ngā mea, alkala lea kuang whaia, nai me ke wha uunga. Uma lor kala ngā whamalo kala lea kuang, anga e whaia le mea, ka kaunga e whaia. Si la anga i loa e kaino. Ai pi fia poko. Wai e whaia le mea sa, e le kaunga whaia, ai kuu le mea kaunga whaia. Mea ngā whakoe lea kuang, nai me ke wha uunga. Anga e whaia le mea kaunga, e whaia mongue. E karia hoi lau kauranga. So e ora i menge o kakalo. O le whina ngalo le akua. Whaina uso ngai o kafkafa. O le whina ngalo le atua. Ia tata talo atu ia te ia. A e leo le au ngaka, e leo le paie. E leo le moe masinga kamai moe, masinga moe moe ai lama. Amen. Yo, kele me mo mia nga wa ol me ngel ka kalo pe fa mai la so wa me mako awa me mako sei mako lo ngai bel ka ia le fa mai ir kuspa ia o fina ngalo le o le atu e ka ko ka kalo aku ia ke le sila wingo le atu ma le ala le atu le ka fa makala le fa fingi fo le o kilang ka a mal fa masino malaka mahoi malanga wo ke vai e lua kalanga e kasiale o nga mele songa ngai sau o le kui pe le wo le ai langa le yanga malo ilanga wo le e langa fale o loa kui va mai se o mako momoe le o kapui o le ke le ku ai ku ya chole se o vai le ke moe se aluia fa mai la ia le kala Yesu ele isau le li lea on olanga wo e nga sau on ole a fa ala vela ver ku haka wanga waku ku eu vou lá el kala fa masingo le mal fi fa mai o lo le al fa masingo e al waku pea fa mai le uanga ole maka uanga ole a mai kanga a ole fese mel finga ngai e sau pea mo fa la lave mai pe ia ka fa me lor kala Yesu e fa pe nga fo i ka ko va mo ka ko ka ma o le lang e ia fo ringa pe fa kwai mai a o lau fa kaua o ila le o ki u mai ke le ka ngaka ele se fa kaua nga amen ele ai se o sa ku ia pea na ka kalo kasia kalo rua va pe mai pero ngai me mai mau ke mi o ai e ke le lo ye wingo le tua se va ai le ku al fa ku nga ke sa mo amen se va ai le ku ai lo ke kon nga ke sa mo me foi ele o faio nga maka isi me ke le faia le tua nga kele o mamala mai ala o le ali mai pe foringa ya e fa kwai mai ai sa wa le khua pe ka e wi ai foringa e fa kwai mai ai sa wa pai e sa wa e kali mai ale ali
Pe a fai ke whakaua, kui pea. Ai mai voi la le si kalanga e kuspa ia, mai. Ai a fai ke whakaua ngau, ona vave loa lea o ngasau. Pe ga ka ia la vave ngasau lea kua ngai, e ke whape ngau, e moe ai a mai. Se mea manga, ia lo walu e fai se mea kusa malfingalo le ri. Kasi la ngai mea kusa malfingalo le kua o kakalo. Ai kakalo. O lo e fai se mea lai manga o iei le ri. Fia fo i le kua pe au nga e wala awa ku ia kei. Ia i ro le kua i le moe le tule. Pe ke kakalo le kai au po le walu a po, pe kakalo le kai au, pe kakalo le auli, e la e ala le aku. E le moe le aku e le ku le moe. Pa pele o lisi. Olo winga e ala. Ioi, angai le sikangaka le aku pe o kakou. Fai kakau kafu o kakou e moe kai koru kai whaare, aso pe moe kai kasi. Ale moe sikangaka ua maua le mai. A o le akua, e le moe, e le tu le moe. Anga o ia le anganga o kakou, o ka ngaka when kingo. A o le akua, e le se kingo. O le se nganga o kakou ma le atua. Le si mea e le mwhenga moe le akua, wai moe lo le akua, ia o akua ka whao mai po vilunga le ea. O akua ka whakuri mai ia, mo solfangua, mo me kua o lo ilunga le ea. Lale me o kupu, whai mai o lo na a ao, o lo o ia ua ai le foa, e ka vale mea uma manga ioi mea uma le au le ari. Ma fafau la oe ai moe le akua, ai kule moe le akua. Aia? Lalo ma fafau ai whapea, lai ua le akua, lo fafanga ai moe le akua pe kule moe. E ke ia ua wheko ai ka vale kei kauranga, ke ia ua kua me mai le sinunga le ea, tole sau lalo. Ai sea, ua ma upset uma ia le fafanga. Me valanga ele me fainga moe ve kule moe le ri. Wa o lo langa uma me uma ia te. Amen. Ya, fakalo varu so fai wala ke pole so se kai mia ke kakalo ai. Anytime. Amen. O se kai mia ke kakalo ai la fa fonga mai o ia. Ngai Bainga yo kuspa ia e whaamaungi ai. Ile momua no fai ngā tupu, mta upasuruono fai upasurutas tu silalo. Momua no fai ngā tupu, mta upasuruono surutas o tae ao la tau fai mai eise screen i e watu ai maui e so swari e whaapi i lalo lau api. Fai tau mai tu silea momua no fai ngā tupu, mta upasuruono fai upasurutas. Sa ia o tō ia i o woman o lona maros. Sa ia ia tia. Yo, fa mai sa ili ai ova. Nalo ngalo sa ili te talo. Yo to sa ili ya te ia le au no asoma. Talo ya te ia ya soma. Ya, fili tanga no to. Sa fa sa no ku ngel kai. Sa fa sa ka kalo ni kai, e sa wa. Ah, sa fa sa ka kalo ni kai. Luka sulvalu fe upe momua. Fetalaia tufoi o ia i le whaataoto ia te ngā tō. Ina ia te talo so i te talo ai. Ai au le whaavai. Kalo fia? Le eise kula fong. Le eise kula fong pe whawhia ngai ka kalo. Minguke se konge. O ke le lopo u ko whia me ngā kalo le minguke kalo le se konge. Ale o faku o fia. Ele kaimi o kau fao le vai mo le mangalo lo wakari. Ele le kapiango. Fanga o mai fale kong. Pa benga le o fa mai fo mai ya. Kalo se avele le kong o pokip kip. E koso mai fafo o la ni fanga au ka ilong kingo. Ia ku ai lea NOFOAIGA.
O ngā walewa o mga au lea kua so wakari. E ngā mawalole me hole le kōkuri me huke kōkuri le te konge kakalo. Koe kakalo. Se o vai a whakua kaupaura le whaise mona. O whaia le mele ka o kakalo whakawanga. Kui pea. Se o nganga leile a kua maola mai. Al kai mire o le ki el kingo kaka oka se kangaka ni. So le kiwa fa mai kakalo so. Ele o fa kulanga inga ele kua pe fa fia nga kakalo le aso. No wa mai ele kua o lo vai amen. Kakalo. O le olanga foi le wo iai pe aver ka vale la kakalo. Pe kuku foi whakari se mea la kakalo. E kakalo pupula kakalo mo ini. Ele whakura whongoinga ele kua ngā mea. Pāwale o le mea ia mawale a mangoa ya. E ko ngeki ai lo loko i le ri malo nguku avele. E halu ale o iluma o le kua. And prayer become a lifestyle. A vea kakalo o se vaenga o luolanga. E whapenganga e whaia i le aso ma le aso. Aisea, ia oise la le EFESO kai le kupu ma le ari o li. Oise le EFESO kai ma le kua o le fofanga. Olo ia ke ia mea uma. E pule mea uma, e iai mea uma, sila fia mea uma. Upunga e koru o whamakala e ia kua kako ke kakalo iai. Omnipresent, omniscient, omnipotent. E pule mea uma. Sila fia e lea kua mea uma. E iai o iai mea uma. Nā lale mea la vaiwa iai ke kakalo i leari. Pa mai aal kala lea kua e langkuspa ia, o mea e le mawhaia ka ngaka, pa mai lea kua e mawhaia ia. Koe fa mai le upo lea kua, nothing is impossible to those who believe. Believe who? Believe God. Rana me kau ke au kai e believe, rana me kau ke au kai e wala au leri. Rana me kau ke au kai kakalo, alefa mai lea kua kakalo mai. Sa ili mai au. Aso uma, faiso, amele. EFESO e ono fo beso malvado. Yo tu talo ia langa ia sumalanga i TESALONIA whātonga uma. Yo tu matara pere ni lau mea, o matu atau sisi na whātonga mo tangata whaia o langa. Koe sau kasia. Yo tu talo ia langa ia sumalanga i TESALONIA whātonga uma. Aso uma, mai au kou kakalo. O le whakongunga le mea ngā o sau. Mai au kou kakalo. Mai lo uso ngā kafa ia e kakalo. So ia lo moe a ia kakalo. E kai au anga hoila e mo ingi mai. Ia e kakalo. Ia lea whai ngā wauloa e fia ai. Le le la uma. Mo mor TESALONIA tau po lima po sufitu. Mo mor TESALONIA tau po lima po sufitu. Ia tatalo e leo no. Luinga upu lea unoa iaso umalama. Kalo iaso. Fa maulinga na al filangalo leo le atua ia tato wola tatalo. O foi lá le tu ipana o ia malau fanau abele. Wa le singa o ia malonga inga kakalo ia. Ai mai e kalo mo kai fale nganga kalo mo kai le ku kalo mo le au paia. Amen. Yo e fai se uso nga kau kalkala ku ku kalo kai kau kalkala ku ku. Yo e ala ku ipanga o lo ainga malau fanga kalkala ku ku. Bangkual kay milenga sa welkala mai o Amerika. E ei la wali nga drive-by shooting wale lo po fa fe nga ale okiolea anga ka fanga maru ka val. E ro nga vala au mai su so mai Amerika.
Ai wala au kongu mai ale mai aso lai alu hei le wha solo mai ai ia mafkanga i e kakalo. O saulo le pōl ngā o whea kola kako kakalo mōre ka ngaka lea lo ka whangaka ngaka i Amerika. E ianga ma maol me leka o kei ai. Ai o kolo o ngei mea o kakalo e peo puru whakongkongu. A lea la kako ku ia inu mo lea kua ia maua ka ngaka ngei. Alu no makarsanga ngā pō. Alu ai awa alu mafkanga ke mingai au inga. Ai malamar kai au. Ai kau mai ua maua. Maua le kai au le asonga so ai. E maua ala e mamoe. Ai waku la uri pakal la ka wale le mea e pakai pasi. O le la waku ave pasi e whape ngāo ngā. Ave le pasi le kaka ia mara. Ai waku waku ai marka wale le kakau waku ai o le whale pasi. Ai ke o su e ku o la e mamoe la uri e korua. O la e whape ngāo ia waku roma leo leo. Ai waku leo leo si o le ka wale. E ala i fola wali i wasi o leo leo. Asu e o la wali i e le whaia me al try pai shoot. That's the power of prayer. E le whape hoi la ngā i e ngā kaloi, everybody pray for those. Because wa kele kaka whioki ngā ka whanga amao. Ai o ke manga kua le leil ngā mea ngā pō. E ma kau kia o le mea ka kalo ma le mara au i lere. Pe ke ngofa ku ngei o lau whangau lai o po ai ngaka lai o e ma whaianga e whanga kua ngei lo ke ki whakongkongu. Amele! Ai halu i luma o lea kua o whakongu i whalea o lea kua a ngelu e o. Ave le kari o le mea le ke wala au kua. Anga ma kau kia me ngei o kakaro. Amele! Lalo mga kurme nga lang ki nga o mau ia kangelu o ia kungu ai fa mai kakala fa malama ma kakalo o fa sanga Jerusalem. We have to learn from praying from afar. Ele se me fa calme nga ile kwa. Mo ko le kwa pule me uma ia me uma sila fia me uma. A whai la mera kupu mai lo ai ngai o a whai ka kalo ku ngei e ngai oi le ao le akua. Makari le akua i mera. Whai leva ka ko va pe ai impossible va ver kalo ku ngei a kari le akua Amerika. Pe ka se me ma kwa ile kai ku sal ga me le ku le kele o lo ya amen. Very simple to God, but very difficult to us. Ka ua kere, ia e loa le ka ua le kakalo. Ia e rue se mangai se minga, wa e makua whape ngā o ngā, lui ka winga oe mawawa winga oe. Man, I have to pray. This is God's will for me. I'm His daughter, I'm His son. He wants me to talk to Him. Ang ole mafkanga, al kamama le akalima le afafingi. Amen. O anu se ainga se akalangongi makua mang whangau. E ronga ki whiaru le koe ngā ainga e le kalangoa. Ngā le sawa le koe ngakaia. Me o mako e kuko e aru. E le umi awha pe mai e ngi ngukor ngai ainga. Ke le whia ngofo se ainga e le whikalangoa. E whape ngā le akua. We are His family. He wants to talk to us. Na hoi fia whaafonga mai ka ko kalangoa kui aia. O le sika ngaka kere lo kalangoa, sika ngaka amen. Mawe kere la usu iso. Ala e fiu lo ka mai whakari mai po a whea kalangoa kui aia. Whakai ka ingai kalangoa lo ka mai le lang. La e fia kalangoa mai a oe. E mama lama o e whamarkara o hau mā moe la tau te longona loo lau ke loo leo. Ia ngala e o ki mai ake rei whaalonga ele leo lea kua. Ke reis kakala o whio ki aere i whaalonga ele leo lea kua. A lai whamai lea kua ngā ke loa le lei lau ke loa longa leo. Alang mafua ngā lei loa o ele leo. O ngai le lawal kei mi ke kalkal ngō ia ia. Ole mesiri singa
kali mai la kaulele o fa fa lo kaulele la kali mai pola ke lo ka kalongo mai kalongo mai kaulele e la ngonga lo kaulele ma foi sa o le leo alanga wala nga i lo nga leo ma sangi nga mafuka makalango fa penga uma le ku le ka kapo ya ai fia lo fa longo le leo si fongo le ku fa ma sangi la nga kalango ya o kalango mai foi le ya o a kalango aku kalango mai e longa e fa penga nga ma sangi ke lo le ya lo nga leo ma ku fa ko nga leo le ka miro le la ka o le leo kangaka o le leo oe o le leo ki apolo ma le leo le akua. There are 4 voices. O le voice o lo flesh, o le voice kangaka, o le voice le lio la langi man kemo, ma le voice o le akua. A e fa masangi nga e fa longo i leo kangaka, ma pauanga o leo la kai kai oe. Ai fa masangi wenga ai fa longa lo wale o ko urua ya oi a fa masangi ai fa longa le ke mongi masakagi le me fola nga fa penga kespa o lo wola a o nga masangi ai fa longa si fonga le akua o nga mangwia lo le o ai langa elo anga o masangi ai kalango ai amen masangi ai kalango ai foi o pefia Salamo iwa kasi fa po suma 5. Belong lua la le la lua. La me le nga manga ole ku ka ki kakalo aku. O ngoli ngai. E manga ole ku e kali mai me ka ke manga nga oi. Wa nga o ia fo inga ke mo fai o so mai. Awa kele yo mele manga vale mo fai tau tala amen. Ai aka ko wala uleli o lo ile akua le apiliti e mawhai nga kalima iai me kau ke manga o. Wha maungia lai kuspa ia e kali le akua e karsanga. E le ngaka kali le akua e karsanga e whafonga le akua e lau kakaro. O le mea maangai a lea. Karu mai foi le asonga o kau e le versu nei o kau. Se pise i pe o ngiufi ko kongo mai loka loko. Le ka ke loa ai sole se le se mea le ngalo kalu ka kalo ele se mea nga e kalango ele e ai le se fa benga fa fonga mai ai fa mai le kua ke kalia o ke fa longo ku la ka kalo o sa foi kalia fa fonga la afrika wa ku mo mo le yoale ta upe lima fe upe su fam su lima mo mo yoale ta upe lima fe upe su fa su lima FAITAU o le foi fa malo si ta tu mo yo lo mo ya FAITAU tu le atu su me tu so mo pina ngalo e fa fonga mai o ia ya tu a vai foi o tatu no e fa fonga mai o ia ya tu se me ta ki fa tu ba tu ai o tatu no e bo ai tatu me tatu fa tu ma tu ai ya ia ala meia a ka ko kalo ku ya ke ku so me finga lo ai mai fa fonga mai o ia au e masa salo po fa fonga mai le ko la kalo pele lava mai e fa fonga mai le ko ka ko farau a foi fa fonga mai le ko nga tali mai le o ia ya te o salamo iba kasi fa basulima e vala mai o ia ya te ona o tali e tuai le ya te ia o ka kwa manga ia o te ya te ia le proponga o te lawe ina o ia ma o whatupu ina lona mamani. Yo, bala o mai ko kalia kura. Le tuae, mai le kua, wa o ngai. Ai me ke mga o ngai. Ma kua o pulai kuspa ia kaole, apa, whana. Ai bala o whapenga i le li, kari mai le li. E le whapenga kalpero ngā mea. Alanga le kari le kuolo le balau, amen. Yo. Mai kala kuspa ia mai o tau le maua no o tau le. Olha. Olha lo. ISAIA ele malu foi o peido. o me balau le ai tan me yo ko e te la mat
ai feta lai mai o ia o a ule ni Yo. ya fa ia fa te se ina le ampo ia tu o le tusi o lima ma le kupali Tal kali le kua pe wala wa. Fa be mai le kua ki nga kalinga. Pe fa le mai. Ala pe mai kali le kua o au le. E se manga yo le kali a. La me que no soy wala u le ri ala fa mai le kua wala mai ko kali ku le au le. Ale se nga wala o fa pe o e ngai kakalo inu mo le kua po o pape nga la pe mai lunga i me ai kasi foi le me e se foi kalo ka mafo fo al kanga wa ngo vo ka fika ngi me va pero me le fika nga o lo mafo fo ngi me mai o kasi mama o le o le la lo ngi o le la foi o kakalo ai skai me le o kele pe fa pe le kua fa pe no mafo fo fa feo ngaro ni ka mai leo ana longa mai ele akua impossible ai fa mai fia pilionga le mamao le langi o le la ma le mele ka okay ai mamao aku le langi la ia il sau ku ko la ia ile akua e ke rola o ka ko mala malama fa mai e kumule la lo langi ile atua e kumule langi kumule la lo langi. That means he is everywhere. Porque whisper, fa fonga lele. Aisha, fa mai ole me silinga la kalaka ia o e mau. Ele ole off. Ole akua. Fa mai le akua, ele o se akua mamao. O ole atua lata. Yo. Awa ole ofu le fa pe ole ofu le fafo. Ole akua le kokong. Mai le akua ala ke kokong. Anga wa fio mai le kua ngofu ko kongu ya kako. Amen. So ele ai la se me ke mo pole ai ko inga leo ke kakalo ai. Fa fo fonga mai le i la kakalo. I sei e fia nga foi ko. O ngolima foi ko polo su fa FAITAU. o le iwa au lava lato o te tali atu o tautala mai lato o te whaalomo tu lava Ale wala au, fai kakau ka ele wala au kani le kua. Fai akele kau kala mai foi, ame fai akele mavava mai la fo oi lo ele kua. Kau ki ala me ia. Ai ngofo mai mafofo ia e kau ki ame le kua. Mai le kua e kai mi ko kele wala au mai o kariak. E foi kai mi ko kele kau kala mai o loa. Aisha, o ngolo nga ability nga kale omnipresent, omnipotent, nga ke sila fia mea uma. E ile meo le ability le kua ka o le foreknowledge, nga ke sila fia ka nga ka sila fia mea ngai lo loko. Search le kua lo mafau mo mangaku, lo uma le kua, ai kere kau kala mai fafo, o elo e lea le kua. Fa punga Samoa hoe ko oli mai o manga e fori, amen. Lo le lea le me voi ngaka ke o foi fa be o ka se ko ngale le amen o le mea e mafofaua ke la kula lo fa be mai surprise dele ave maoe ave pele o ka se ki ale ko sia o mea ngale fa mai ku spai me le ku ai ke ka kara mai o karia ai ke le o le mai o fa be nga aba ku ya ki amen. Ya, kusi muri lo e fi ai Luka suka so waiva. O te whai atu po iau ia te utumu. Iau tu ore atu. O na whai na mai lea ia te utumu. Iau tu sa ili. O na utu mawai lea. Iau tu tutu i atu. O na toi na mai lea ia te utumu. Ya, ele la se si kala ko fa ya kula, fa mai le i ole aku ku ya. Vala wa. Ask and it shall be given. Knock and it shall be open. Seek, you will find. Ele fa pe mai asa kala ko spaia. Ku ya ako wa mau. Vala wa ku ako wa kalimai. Le ai ma se ako wo ya. Kasir kali mau. Amen. Ala me ke fe ku im vala au masai. Ke mau.
Kusi lalo nga o kusia, whaamaungia ia o koukanga kangenga karo ile akua makari reri. O MOSE, ESOTO sulima, lua whalua lima feu. Ki tiona, tusi al whaamasino, ta upe ono feu pe koru iwa al fast food. Hana, kusi al mua Samuelu ka mua feu pe lusu marfitu. Samuelu, mua Samuelu ta upe fitu feu pe iwa. Koe aluaku MOSE, ESOTO sulima lufu whalua lima feu. Ki tiona, whaamasino e ono feu pe koru iwa al fast food feu. Hana, mua Samuelu mtau mua feu pe lusu marfitu. Samuelu, mua Samuelu mtau pe fitu feu pe iwa. Kaka ngengi kakalo ile akua, kalima ile akua. Lima, Solomonga, mua le tupu mtau pe iwa feu pe tonu. Solomona, mua le tupu mtau pe iwa feu pe tonu. Elia, mua le tupu mtau pe sumalevalu feu pe tonu sufitu. Ezekia, lua le tupu mtau pe sumaleiva feu pe suluiva le lusfulu. Iosefatu, lua no fai ngā tupu mtau pe suluvalu feu pe tonu. Toi aluatu, Solomona, mua le tupu mtau pe iwa feu pe tonu. Elia, mua le tupu mtau pe suluvalu feu pe tonu iwa. Ezekia, lua le tupu mtau pe suluiva feu pe suluiva le lusfulu. Iosefatu, lua no fai ngā tupu mtau pe suluvalu feu pe tonu. Tusi si umana e whaamaunia ai. Ia le neima ta upua o au ina i oe le tae au. Mua o le fina ngalo le atua ia tātou tatalo ma wala au atu ia te ia. Lona lua, whamai le atua ae tatalo mai o te whaalongo atu, a whaifai o te whaalongo atu, o na o tali atu lea ia te o tō. Ia, walawa lea mta upule le tae au. O lea le mta upule la soa ia wane emisia. O le a satou tala noa ni ta upule la soa i po ala mea la ina poloka le tatalo. Ya le tua whamanuia e au tatalo whamanuia nei semina. O le winga ia fo ia te oe whafteila upu au au ina i mātou nei tai au. La mātou wofoi ma le fia ma le whamalo si au. Mātou te roa o lau finangalo ia mātou tatalo ia te oe. Tatalo ia so uma tatalo e le au noa. O lau lea finangalo mo i mātou. Whamanuia i rau te talo nei, whamanuia i rato o maua mai nei aso. I rau swafa Yesua wala au tua. And everyone say, Amen. 1, 2, 3, to God be the glory forever and ever.